بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу, ас салават-салам дилла АллахӀан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. Цул тӀаьхьа, хӀай суна дукха дезарш, хӀай сий долу вежарий, дуьло цхьанне цхьа къайле Ӏамайо вай, АллахӀан Ӏибадат дарна а, Цунна муьтӀахь хиларна а тӀевуьгуш йолу. Вежарий, вай дерриге а ма ду къинош деш. Са гӀийла хӀума ма ю. Адамо цкъацкъа, ледар а долий, гӀийбат до, эладиташ дуьйцу, аьшпаш буьтту, АллахӀан лол дарехь ледарло йолуьйту. ТӀаккха вайна цхьа хӀума ма деза, цу хӀуманца АллахӀа вай къиношна гечдийр долуш, вай Ӏесаллех дӀацӀандийр долуш долу. Тахана ас шуна хаьржинарг массаьрга а далуш хӀума ду, хьоладега а, къечуьнга а, стаге а, зудчуьнга а. ХӀун ду и? Пхи ламаз лардар ду-кх. Ламаз а оьций, хьайн ламаз шен хеннахь до-кх ахь, хьалхара могӀа а ларбеш. ХӀун тешалла ду цунна? Цуьнан тешалла шина сахьихь жайнахь бух болуш деана хьадис ду, пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «ХӀун аьлла хета шуна, нагахь санна шух цхьаннен неӀаргахь охьадогӀуш татол хилча, цу чохь хӀора дийнахь пхоьазза луьйчуш хилча? Цо цунна тӀехь цхьа а мода юьтур ярий? Цхьа а боьхалла, хьацар дуьтур дарий?» Асхьабаша элира: «Яцара». Пайхамара аьлла: «Цунах тера ду шуна пхи ламаз а, цаьрца АллахӀа къинош дӀадойу шуна». Вало соьца, дика ойла йо вай цу могӀарийна. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тардина. Къинош стенах тардина цо? Боьхаллех, модах, хьацарх тардина, шайх боьха хьожа схьаюьйлуш долу. Баккъала а даа ма ду уьш иштта, я кхин а боьха а. ТӀаккха вай къинош мел летто, мел летто, мел летто, хьацарх, моднех, хьацарх, моднех тарло уьш. Дагна а, дегӀана а тӀегуллуш долу. Цу хьацарх, боьхаллех дӀацӀандала ма лаьа вайна. Вай синош цӀандан лаьа вайна, тӀаккха ламаз а эцна, ламаз дан деза вай. Вуьшта аьлча, ламазо стаг цӀанво, ламазо къагаво, ламазо даимна а цӀена латтаво къинойх. Пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, къинош хьацарх, моднах, боьхаллех тардина. Ткъа ламаз стенах тардина цо? Хих, охьадоьдуш долу татолах тардина. Ламаз цӀеначу хих тера ду. Ламаз дахар ду. Ламаз цхьа гӀора доуьйту хӀума ду. Иштта дан а ду и. Кхузахь суна цхьа хӀума дагадеанера. Шайхул-Ислам Ибн Тайминий, цуьнан мутаӀелим хилла волчу Ибнул Къаййимний юккъахь хилла долу. Ибн Таймия вевза шуна, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Цуьнан цхьа мутаӀелимаш бара. И дӀаваьллачул тӀаьхьа Ӏилма а Ӏамийна, баккхий Ӏеламнах хилла царах. Цуьнан мутаӀелимех вара Ибнул Къаййим, Ибн Касир, Аз-ЗахӀаби. ГӀарабевлла Ибн Таймиян мутаӀелимаш хилла уьш. Ибнул Къаййиман бакъйолу цӀе Мухьаммад Шамсуддин ю. Цуьнан да Жавзи олу хьуьжарна тӀехӀоттийна хилла. Аьлча, Жавзи олу ишколан директор хилла. Цундела цунах Мухьаммад ибн Къаййимул Жавзи аьлла цӀе йоккхуш хилла. Жавзи олу ишколан директоран кӀант аьлла. Цу тӀера доцца Мухьаммад ибнул Къаййим олуш хилла цара. Цхьаболчара деккъа Ибнул Къаййим олий йоккхуш хилла. Ибнул Къаййимас олуш хилла: «ХӀай Шайхул-Ислам, пайхамаран хьадисан ойла йинера ас, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, ламаз дӀадолалуш, доӀа деш олуш хилла-кх цо: ХӀай АллахӀ, со сайн къинойх цӀанвехьа, хица а, лайца а, къорца а, олий. Къора стигалара охьаэгаш долу шанаш ду, догӀанца цхьаьна. Кхечу риваятехь деана: ХӀай АллахӀ, сайн къинойх цӀанве ахь со, лайца а, шийла хица а, аьлла. ХӀай сан шайх, вайна хууш ма ду, довхачу хино хӀума дикох цӀанйой шийла хиночул а. ТӀаккха пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀунда аьлла те: «Сайн къинойх со цӀанве ахь, хица а, лайца а, къорца а», аьлла, аьлча а шийла хица? ЛадогӀа хьайна. АллахӀа муха белла хилла Ибн Таймиян цунах болу кхетам. Ибн Таймия АллахӀаца йолу юкъаметтиг чӀогӀа дика йолуш вара. И даим хьехорца, цунна тасбихь дарца, Ӏибадат дарца, ша ваьлла лолла дарца Дала гӀо деш хилла цунна. Хьажа хьо цо хӀун аьлла хилла. Аьлла цо: «ХӀай Мухьаммад, хьуна ца хаьа, къинош даг чохь йогуш йолу ало санна хуьлий, шийла хи доцучо дӀа ца йойуш йолу?» Къинош даг чохь йогу ало санна хуьлу, шийла хи доцучо дӀа а ца йойу и. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا Баккъала а имам Шайхул-Ислам дешан ойла вуьйлира со. Стенгара схьаэцна хилла те цо и аьлла. Ас сайлахь элира, къинош кийрахь йогу цӀерах тера ма дай аьлла. Къинош лето адам даимна а сагатдеш, сингаттаме догуш ма хуьлий, ткъа АллахӀа цуьнан тоба къобал а дина, цунна гечдича, тем хуьлу цунна, синтеме хуьлу и, ирсе а хуьлу и. Амма айса сайга хаттар дора ас, Шайхул-Исламс иза аяташкара а, хьадисашкара а схьаэцний те олий. Таллам бан хиира со тӀаккха. ТӀаьххьара а тӀенисвелира со цхьана тамашийна хьадисан, и цакхетам суна дӀабостуш долу. ЛадогӀа шайна соьца цу хьадисега. Юха а шайна хаархьама, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дикан некъ битина ма бац, вайна и бовзийтиний бен. И хьадис ТӀабаранис Авсат олу жайнахь дийцина, Албанис бакъдина и, пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: «Къинойх догур ду шу, догур ду, ткъа аша Ӏуьйра ламаз дича, цо дӀадойур ду уьш. Цул тӀаьхьа къинойх догур ду шу, догур ду, ткъа аша делкъа ламаз дича, цо дӀадойур ду уьш. Цул тӀаьхьа къинойх догур ду шу, догур ду, ткъа аша малхбуза ламаз дича, цо дӀадойур ду уьш. Цул тӀаьхьа къинойх догур ду шу, догур ду, ткъа аша маьркӀажа ламаз дича, цо дӀадойур ду уьш. ТӀаккха юха а къинойх догур ду шу, догур ду, ткъа аша пхьуьйра ламаз дича, цо дӀадойур ду уьш». Хьажа хьайна пайхамар хӀун боху? Цул тӀаьхьа шу дӀадуьйшур ду, шу самадовллалца шуна кхин къинош дӀаяздийр дац. Шина хӀуманна ойла е хьайна. Пайхамар, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цӀерах тардина уьш. Къинош, Ӏесалш йогу цӀерах тардина. Къинойх догур ду шу, догур ду. Ткъа аша Ӏуьйра ламаз дича, цо хино санна дӀадойур ду уьш аьлла. ТӀаккха къинош даг чохь йогу ало ю. Къиноша хьан синпхенаш дагадо. Къиноша хьан диканех цӀе юьллу. Къиноша хьан дагах цӀе юьллу. Ткъа Далла муьтӀахь хиларо тем бохьу. Далла муьтӀахь хиларо паргӀато йо. АллахӀан муьтӀахь хилар ирс ду. Цхьана психолого кехат яздеш аьлла хилла: 20 шо ду со психолог болх беш волу. ХӀаллигора цкъа цхьа стаг веана ма вац сан клинике, депрессия ю шена аьлла. Ӏуьйра ламаз а дина, малх хьалабаллалц АллахӀ хьехош Ӏийна волуш волу. Цул тӀаьхьа боху цо: «Со къовсало-кх, и хӀума деш долу муьлхха а адаман цкъа а и цамгар кхетар яц», – аьлла. Ӏуьйра ламаз жамаӀатца а дина, цул тӀаьхьа малх хьалабаллалц азкарш а дешна, тӀаккха ши ракаӀат ламаз а дина гӀор хьо дӀа. И ду и ирс, тем, паргӀато а, синтем а. Вуьшта аьлча, ахь йинчу дика Ӏамалшна совгӀат эхарта а кхачале хьо дуьнен чохь воллушехь деш ду хьуна. Дог ирсе дарца а, са паргӀатдаккхарца а. Амма Ӏеса стагана дӀавижча наб ца кхета. Корта гӀайбан тӀебиллича а наб ца кхета. Дала лоьрийла шу, когаш гӀайбан тӀебехкича а наб ца кхета. Маьнган тӀевижча а наб ца кхета, синтем бацарна. Маьнган бухаваьлла вижча а наб ца кхета, сингаттамо хьийзаварна, къинош, Ӏесалш бахьанехь. ХьалагӀоттуш, Ӏуьйра ламаз даза хуьлу и, я дича а малх хьалабаьллачул тӀаьхьа до цо. Сингаттамо лаьцна и. Синтем бац цуьнгахь. Цу сингаттаман бахьана ца карош лела и. ХӀан-хӀа, бахьана-м хууш ма ду. Хьо АллахӀ бохучун генахь ма ву, сийлахь веза ву и. Ламаз а эций, Ӏуьйра ламаз де, Къуръан деша, АллахӀ хьехаве, лекха сийлахь ву и. ТӀаккха самукъане хир ву хьо. Синтем буссур бу хьоьга, ирсе а хир ву хьо. Нагахь санна хьо уггар вехаш стаг велахь а, ахь АллахӀан муьтӀахь хилар лар ца дахь, дакъаза вер ву хьо, эхарта а кхачале, дуьненахь воллушехь. Даимна а сингаттаме, хӀайдайна хир ву хьо, уггар хьал долуш стаг хьо велахь а. Хьуна ца гина уггар а хьал долуш волчу стеган дахар, цуьнан шен зудчо холчудоккхуш. Хьуна ца гина уггаре а вехаш волу стаг, шен бераш сингаттаме воьллина. Хьуна ца гина уггаре а вехаш волу стаг, шен луург яа а юу цо, шен дезарг мала а молу цо, амма даг чохь цхьа сингаттам лаьтта цуьнан, ткъа цуьнан бахьана ца карадо цунна. Цуьнан бахьана АллахӀ бохучух гена валар ду. Цундела Далла муьтӀахь хилар шатайпа хӀума ду. Хьо АллахӀана тӀеверзахь, АллахӀа гӀо дийр ду хьуна. АллахӀана муьтӀахь хила, тӀаккха АллахӀа хьан даг чу ирс тосур ду хьуна. ХӀай АллахӀ, дуьнен чохь а, эхартахь а ирс лохьа тхуна. ХӀай АллахӀ, хьайна муьтӀахь хиларца ирсе дехьа тхо. ХӀай АллахӀ, айхьа бохург дарца ирсе дехьа тхо. ХӀай АллахӀ, хьайна муьтӀахь хиларца ирсе дехьа тхо. Марша Ӏойла. АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам а, цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها، لله نبقى في وصال الله.